Элиэнэ эбэттэн ситимнээх, эмпэрэ сырыынньа биэрэктээх, эргиччи үөт, хатыҥ мастардаах, эмпэлээх, сүүрүктээх, үрэхтээх. Айылҕа биир кэрэ миэстэтин, бу төрүт бэртээхэй түөлбэтин, хомоҕой тыллары холбооттоон, хоһуйан көрөргө холоннум. Оҕуруот аһынан аатырар уйгулаах-быйаҥнаах өҥ буорун, үөрэххэ-үлэҕэ дьулуурдаах, үтүөкэн үлэһит дьоннорун сандал саас салаллан кэлиитэ кус үөрэ куугунаан ааһарын, Элиэнэ көмүлүөн муустара үрэҕи өксөйө устарын. Төрүтүм үрэҕин уутугар төгүрүк дьэс алтан ый тахсан, күһүҥҥү уу нуурал киэһээҕэ күлүгүн көрүнэ устарын, илиҥҥи мыраантан күн тахсан, ирбиннэх кыымнарын дьэргэтэн, төрүтүм дьиэлэрин түннүгэр көмүстүү, күлүмнүү тыгарын. Бу мантан ыраата сылдьаммыт, хаһан да умнубат буоларбыт, төрүппүт кыракый түөлбэтин, түмсүүлээх эйэлээх ыалларын, төрүппүт кырдьаҕас түөлбэтэ, мэлдьитин бар дьоҥҥун үөрдэ тур, айылҕа маанылаах муннуга, үйэлэр тухары туругур.